E ora avanti, vardè che bel soe che ghe xe. Porca putana, podevo metere i ninsoi sugare. Va ben, uncò provemo a svoare co a scoa. Sechè de stacarve da tera de do dei, no de pi, do dei go dito. Mi go da fare na telefonata. Che no me so incorta, xe scaduo el boeo de a scoa. No stasì far cagade, stago drio chel mureto 2 minuti. Paciocon, torna baso! Iuteme! Ara el bauco! E svoea via! No a tien, no a tien! Ocio al muro! Areo, sta atento! Sposteve, par carità! Aiuto! Areo, se ga picà su a statua! Tacà come el saado! Me cago doso, iuteme! Ostia, el vien baso! Orco can, el se copa! Porco zio, savevo, no se pol asarve 2 minuti, cosa xe suceso? Caveve, feme vedare! Gavarà pagà el boeo? To mare, omo, te te si scavesà un braso! Bon, lesion finia, mi o porto dentro al casteo e vago in segreteria a compiare carte, dichiarasion de infortuni e modui per l'asicurasion. E me imagino za el grupo WhatsApp de e mame.